awalenge kuntundu wa Malawi kudzera kwa atolankhani amene asonkhana mchipinda chino. Ine ndi Franklin Mtambalika ndipo ndikulandira nonse amene mukuonera Zodiac Television komanso Zodiac Online. Tikhale pano mpaka ndithu yowa atatiuza kuti kodi atitanira zotani. Amene ayendetse mwambo umenewu ndi Abire Malata yemwe ndithu akutsogolera gulu limeneli. Ndi mosataya nthawi ndipereke m'manja mwa iwowa kuti ayendetse mwambo umenewu. Choyambirira ndi kulandireni atolankhani nonse amene muli mu chipinda chino komanso tilandire Amalawi konse kumene mukutionera mu nthawi ino. Mwina titatha kudziwana, timafuna kuti mutidziwenso ife amene tili kuno. Ife ndi gulu la Focused Minds and People Driven Initiative. Ndipo otsogolera gulu limeneli ndine Frederick Bire Malata, kumanzere kwangaku tiliso ndi zathu amene ali mu bungwe limeneli. Ine ndi Harriet Kanyenda. Ine ndi Grace Nyateu kuchokera kumbadwa zokhudzidwa. Thokozani chombo chalira banda the legal advisor. Juliet Chiuza kuchokeranso kunzika zokhudzidwa. Baxter Kita, Secretary for Focus Minds and People Driven Initiative. Ziko mukwambiri chomveka bwino chifukwa nkhanizi zikuchita affect Amalawi amene siokhawo amene ali pa social media koma ngakhalenso amene ali pa ground penipeni kumudzi kwenikweni kumene muliko zimakuchitani affect. So ifeyo a Focused Minds and People's Driven Initiative bungwe limeneli tatsatira ndi chidwi kwambiri pa nkhani zimene zachitika makamaka pa ma demonstrations amene achitika dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Ife tinaona kuti sichingakhale chinthu cha nzeru kuti tingokhala chete osayankhulapo pamene anthu ena mwina akungomva kuti ku Lilongwe kwamenyedwa anthu ati ma activist. Koma sopano ife tili pano kufuna kuti tikuuzeni inu mtundu wa Malawi chasisa zaye kuti njovu ichoke nyanga. Ife kumbuyoku tidapeza ma audios amene amachitidwa play pa social media amene amakambirana ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP anakonza kunena kuti Edward agwire ntchito ndi Sylvester Namiwa pokhazikisa bungwe la Citizen for Electoral Credible Election, Citizen for Credible Election. Ndipo bungwe limenelo akuti cholinga chake chinali chonena kuti alimbane ndi MEC makamaka chair wa MEC Mai Anabelo Ntalimanja. Cholinga cha bungwe limenelo chinayikidwa kuti aonesese kuti Andrew Pace amene ali chief executive officer achotsedwe ntchito kapena kuti achite resign. Ndipo ma audio amenewa adapitirira inu ngati atolankhani mutha kuapeza mutipeze tili nawo umboni akakhala anzathu aja amachita play timaziona akamapanga ma press conference ngati amenewa amachita play ndikumati taonani zimene anayankhula akuti pa imfa ya Chilima mwakhala mukuziona inu kuti kuifeso pano ma audio tili nawo. Ndipo ma audio amenewa amakamba zonena kuti Edward Kambanje akatenga ndalama athandizidwa ndalama makamaka ndi DPP UTM Ford komanso PP mugwirizano wawo. Ndipo adanena kuti azipita ndi kumapanga ma press conference kunzuzu apanga press conference ku Eastern Region apanga press conference ku Southern Region apanga press conference ndipo ku Central Region apangaso
press conference. Audio amenewo adanena kuti ndalama azithandiza ndi a DPP, ndipo maina amene azitenga ndalama zimenezo aziyang'anira zonsezo ndi a Edward Kambanje. Audio amenewo alipo. So izi tikukamba za leaked audios. Nde adapitiriza kunena kuti azipani ngati chipani cha DPP ndi zipani zina zimene zili mu mgwirizano wawo ndi mogwirizana ndi ma organizing secretary azipanimo awapatsa anthu kuti akhale nawo pani chanu. So pano musamaganize kunena kuti chipani china chilichonse chilibe ma members yake. So tikamaziyamba zinthu izi tizipezeka kuti tikupewa. Nde apangidwa kumene kuja amenyedwa kwabwera sopano mwini Galu. Nde akunena kuti tikufuna sopano kuti Minister wa Homeland Security komanso Inspector General atule pansi maudindo awo kapena President awachite fire. Ife tikunena kuti ichichi ndi chibwana cha Nchombolende. Munthu kakhala ku opposition uzivomereza kuti uli ku opposition. Usamakhale ngati uli kuboma. Omwewa akambanjewa akhala kumangofuna anthu kuti mwina azingo achosa madera mosiyana-siyana ma institution aboma azifi kuti mwina president kaya anthu aja akamalembera makalata kufusa ntchito akambanje ndi amene amauza anthu kuti kale kaloweni apo ndiye ndikafuna lizatenga udindo wanga. Pompano amanena kuti Director General wa MBC Bambo Kasakula achokeso pa udindo wawo. Posachedwesa apa anabwera hayayi koma kumakrako simungathe kuyikaso machine tipita kumeneko tikapange chani atangopeza ndalama anakhala pansi nkhani imeneso sikutani sikuoneka pamene ili. So awa amene Galu wawo wamenyedwa awa ndi akubwera kunena kuti minister wa security Homeland Security atule pansi udindo kapena kuti achosedwe ntchito, president amuchite fire, kapena so Inspector General atule pansi kapena amuchite fire. Tikunena kuti ma reasons amene akuperekedwa ndi osagwira chifukwa anthu akamapita kuma demonstrations a security akamapita kumene kuja sikuti amapita chifukwa cha amene akapanga ma demonstrations aja ayi, chifukwa amene aja amapemphedwa kuti mubwerese anthu a security anu ndipo azavale za security amanena kuti tizachita provide. Andi mukayang'ana inuyo kalata imene anapasidwa kwa DC kuti kapangeni mademo anauza kuti mukhale ni ma stewards 100 kusonyeza kuti waja amakhala ndi security yawo. Koma a police security imene ija amapereka kwa ife anthu amene sizikutikhuza zinthu zija, amene tikugwirisa ntchito misewu, amene ma properties athu amene amaonongedwa. Nde wina akabwera ndikanena kuti ayayi chifukwa chonena kuti kayanamiwa amenyedwa nde minister atule pansi udindo. Tikunena kuti zimenezo ndizosamveka, zimenezo ndizamkutu. Pano patiyeni tizikonza zikoli, tizikhala ndi anthu obweresa tendere kuti zinthu zonse ziyende bwinobwino. Nde ife tikunena kuti tikuchita demand kunena kuti ma political parties akwena kuti asiye mchitidwe omachita sponsor moonekera kwa ma activist kuti azamenyera nkhondo cholinga choti agwetse boma lina. Nde chimene chimachitika nchonena kuti boma lili ngati galu akapana fupa iweyo nkumamuthamangisa kuti ulande fupalo, zimene amapanga iye ndikutaya fupa lija ndikubwerera nkukuluma iweyo. Iye uja ndamabwerera ndikukatenga sofupa lija ndikumapita nalo iwe kukusira chilema. Kulibe kumene angapezeke kuti boma liziyang'anira kuti ati awawa ndi ufulu wawo. Ufulu wanji opanda udindo. Ufulu wanji opanda udindo onena kuti basa ati ndi ufulu wathu opanga mademo. Ndi ufulu wathu opanga mademo. So akakumenya, haya ibwanja ati menya, ndiye okuwa ndikukhala ochuluka. Koma osabwera ndikumalangiza ana awo. Ife tikunena kuti ma andale asiretu mchitidwe umenewe. Ndipo tikunena kuti inuyo ma civil society organizations leaders musamakhale anthu adyera, musakhale anthu otumikira mimba zanu, tumikirani Amalawi.
munthu uti okwiya sitimpatsa mwala m'manja kuti kagende. Munthu okwiya sitimpatsa mwala m'manja kuti agende. Mukamanena nkhani za chisankho mudziwe kunena kuti tikuyang'ana ma constituency 229 amene analembetsa. Nde mukamanena kuti tikumenyera ufulu wa ma voters muzikhala ndi nambala amati majority ngati alembetsa anthu okwanira 7 million inuyo mukhale ndi anthu anu 3.8 million. Nde muzipanga nawo mademo. Nde madziwa kuti izizi ndi zimene akufuna Amalawi. Koma osati anthu awiri, anthu atatu nde kumakanena kuti ayi tikumenyera ufulu wa ma voters. Tikunena kuti inu azitsogoleri mukudziwa kuti mdziko muno mu 2019-2020 kumachitikanso zinthu ngati zimenezi. IHRDC akupanga ma demonstrations. Tinaonapo Abire Mayaya akumenyedwaso ku Blantyre mpaka kufuna kuphedwa kumene kucha. Tinaonapo Timothy Ntambo galimoto lawo likuomberedwa. Koma mpaka kumaocha inunso kakhala asodi yake kumene mukudziwa inu anakuotchera nkoni maofesi. Kodi anthu amene akuyankhula lero kumakanena kuti ayayi bwanja akupanga izi bwanja akupanga izi anali ali kuti ife tikunena kuti inuyo aphunzitseni ma leaders inu chitani engage ndi ma CSO leaders ndi ma politicians kuti zinthu izi zisamachitike. Tikunena kuti inuyo ma citizen enu ake musamagwirisidwe ntchito mwachisawawa koma muzionesa kuti muzibweresa umodzi. Chifukwa zikuoneka ngati kuti chifukwa chonena kuti president akuchokera ku Central Region nde kuti akuyenera kuti asalandire support from Southern Region kapena ma activists ochuluka ndi achokere ku Southern Region kuti azikhala against boma. Ife tikunena kuti ma activists awa ngakhale atakhala kuti amenyera ufulu kaya ndi DPP yalowa mboma. Ndiye nthawi imene DPP ikulamula boma ama activists awa ndikubwera ndikumazanena kuti ife tikufuna tikuchoseni mbomamo chifukwa chonena kuti ife tinakumenyerani nkhondo simunatichitira tikudya nawo. Sazakhala abale awo, azakhalanso adani awo, sazawasekerera boma ndi chimashini chimaluma chimapana. Akafuse Vuwa Kaunda anaziwa bwino zimenezo. Pamapeto pake tikupempha anthu onse amene ma stakeholders onse kaya kuti ndi apaki kaya mukuti ndi MLS kaya onse amene akupanga kondemu nkhani ya ma violence iyi abwere pamodzi ndi kubweresa umodzi posakhala mbali chifukwa ngakhale wa MCP ndi nzika ya dziko lino la Malawi. Zipani zonse zimene zili mdziko lino la Malawi kaya ndi MCP kaya ndi DPP kaya ndi zili registered. So ma activist asamakhale otenga mbali kuti ayayi koma ifeyo tikuyenera kuti omenyera ufulu akhale ati amenyera ufulu DPP MCP ayi koma MCP ochani MCP mukaona izingopangani zimene mmathazo ayi ife tikutsutsana ndi nkhani ngati zonsezi. Mwachidule muchichewa tafuna kuti timasulirepo ndipo statement imeneyi yasainidwa ndi ine Frederick Bire Malata, Pastor Toko Banda, Baxter Kita, Grace Nyateu, Juliet Kiuza, komanso Harriet Kanyemba malo mwa Focused Minds and People Driven Initiative. Zikomo kwambiri. Nthawi ino kutheka amene tili kutsogolo kuno aliyense ali ndi choti akambepo ndikupatseni chimene mukathe kuwauzaso mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri achair. Ineyo ndimafuna ndinene chonchi ziko ilili ndatu tonse Malawi tisaganize kuti pali wina wakazatithandiza kuti litukuke. Sopano zimene zikuchitika mumu zimakhala ngati tsifu wazindikira. That's why maiko aku Africa masiyana ndi azungu. Zimene zikuchitika, zimene zachitika zulo ndi saini za chibwana zimene zikuchitika muziko muno. Kuyambira zipanizo zimene zimapanga haya anyamata wa ma activists amene akuti ndi ma activists kapena tito wachura kuti anyamata ganyu kuti akapange zimene sizingatithandize ku Malawi kunoko. Aliyense ayenera kukhala professional
yake. Ndikafika pa DPP, chipani cha DPP chiziziwa kunena kuti pamene amalawi ankapanga ma demonstration opyaja amene sitinaonepo anali ndi nkhani ndi boma limene limayendesedwa ndi DPP. Panali ma mistake amene ankachitika, that's why amalawi analichosa. A DPP ayenera kukhala pasi asanaganizire kuunika kuti tifuna tilamulireso. Ngakhale pano tikumaona kuti return to proven leadership yanji imene anthu ankaenda ma research in town. Ndeno zinthu ayenera kukaunikiraso kukhala pasi as an institution, kukhala pasi kodi pamene amalawi ankatirira ndi pati tinalakwisa pati ndipo panopo tikonze motani. Akapanga chonchinja konse abwerese manifesto yabwino auza amalawi apepese zimene zinkalakwika. Ndeno akamaliza pamene pabwere ndi manifesto yabwino, manifesto mukhale monena kuti anzathu a MCP tikuona kuti akulakwisa apa ndi apa, ife tizakonza chonchi. Anthu ambiri amakonda kunena koma osabweresa ma solutions. Tikamati opposition party ntchito yawo to offer checks and balances. Imakhala yonena kuti awawa kulakwisa apa inuwe munene kuti mukanakhala inu mungatani. Kapena muwaona amene akuyendesawo apapa bwanji titatero. Iwo akapanga chonchija apange kampeni ya anthu asake mavote. Koma njira yonena kuti iya yaona kuna kuti sizingaende nde azibweretsa mathematriki tinditi sizigwira. Chifukwa tinaona iwo mathematic machine process inayamba nthawi yawo akulamula. Anakambirana tiyena kukhala ndi machine achonchi. Akhala involved machine process ya machine kuyamba kugula paka machine abwera malayi paka implementation process yonse amapanga take part. Koma kumapeto kumana kuti machine sabwino. Machine atani tufuna tikaone machine alephera kenaka ayayi ife kuti anabero ntamanja ndi mwana wa tembo sangakhale kuti sangatani sangasogolere meki. Chifukwa atembo anali president nani wandale wa MCP nanga nzomveka zimenezo. Tikabwera pa zimenezo iwo ma commissioners awo pani Karo Mfune pamene amasankhidwa anali deputy director wa women mchipani cha DPP. Tikabwera Kasaira anali minister mboma la DPP. Koma sanali ndi udindo muneki mwa DPP. Koma nasankhidwa kukhala commissioner mu bungwe lathu la ameki. Kodi tikati tifunse akamati decision ndiye kuti kumekiko amangopanga ndi chair basi. Si anthu aja amakhala onse pamodzi mameki amakhalapo 7 andandayikira dala anthu 7 kuna kuti pasakhale tie. Pasakhale kuti 3-3 kapena 4-4. Pazikhala 4-3 so that ndiye kuti mbali ina ya wina. Chifukwa chana kupanga target amayi amene aja agwira ntchito yotamandika ngati judge. Mayi wa maphunziro ake. Chifukwa chana akudana ndi amene. Ine nakumana ndiye nakudeza kuna kuti koda upanga zimene chifukwa choti ndine wakudeza. Sister watu ngwakudeza. Chifukwa chana nakupanga zimene. Anthu ena akhalapo mameki chair bwanji sana anafufuza kuti makolo awo anali azipani zanji. Zinthu zimene zisiza bwino a DPP zimene akupangazi. Anafuna kuti akarowe mu system ameka nafusa bwerani kuno mufuna mupange audit chimene mufuna muone ndi chani. Chimozi munthu akufuna aseche mu nyumba. Amafusa anthu kuna kuti wofuna usecha mu nyumba chimene ukufuna ndi chani. Koma ukamalephera kutchula nzovuta. Kapena ayayi ndikufuna ndikaone ndalama zako kuti zili pati. So pano anthu aja akuti amafuna akaone po security system ya smartmatic. Imene si chinthu chabwino ameka na fotokozera ayi zimenezo ngati zimenezi iyayi. Timaganza ayayi kabwino maina anthu. Maina anthu tinasegura wina aliyesa zatani azayang'ane kuti zina yake lilimo kamera koma sitingamuuze munthu mmodzi azingoyang'ana maina awina ma details a munthu wina aliyense. Ndiye ma tactics amanewo tikudabwa kuti zikuchitika chifukwa chani. Iwo akuganiza kuti zimenezi zingathandize. Izizi ife tikauza DPP kuna kuti izi zomatenga ana eni yake kumapasa ndrama kuti azikamenyana si zinthu zabwino. Ife tikufuna kunena kuti
anthu aja akhale professional komanso ma activists zongotengeka chifukwa chonena kuti asamaone ngati activism ngati ndi business si business ayenera kukhala passion ngakhale mumtima atokhala ndi chipani koma ayenera kukhala chani aziziwa zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Malawi. Ayi ndithu. Ine ngakhale ndikudziwa kunena kuti mwina uthenga uwu utakupita kwa anthu amene ali opposition yathu inadzadza ndi agongole. Koma uthenga uwu wapeze ndithu. Ku opposition kwathu kwachuluka ma cry babies. Omati kumpatsa chigumu upeza kuti uyu akuteleleka afuna chigege. Kumpatsa chigege akuteleleka afuna ichi. Basi kungolira zinthu zopanda pake zinthu zonena kuti kwafusitse kuti kodi anthu wa chimene akufuna makamaka ndi chani sizikumvetsetseka. Nkhani yokhudzana ndi Annabel Ntalimanja idakambidwa kalekale akhoti anakamba zinthu zikafika ku khoti nkugamula chimakhala kuti ndi last say koma zikudabwitsa kunena kuti opposition yathu chimene ikufuna ndi chani anthu a DPP makamaka chimene akufuna sitikuchidziwa kuti ndi chani. Nchifukwa chake ndikuti inachuluka ndi agongoli amene ali ma cry babies amene omati kumpatsa chitumbuwa akulirabe kumpatsa ichi akulirabe moyo umene usungatithandize ngati Amalawi. Nkhani ya ma demonstration ineyo ngati kholo lokhudzidwa kumaona ndi mmene zimachitikira pa namiwa uja ndizokhudza kuganiza kuti mwina ali mwana wanga koma kumfunsa mwanayu kuti kodi wakapezeka bwanji kumeneku zimene zosamvetsetseka kuti kodi zoona tizilola kufa chifonena kuti anthu ena ake azipani akutigwiritsa ntchito molakwika. Ayi tiyena Amalawi tisinthe mchitidwe umenewo ndi mchitidwe wathu sungatithandize. Taganizani kuti akupanga ma demonstrations awawa nthawi yoti masukulu ali nkati ndiyeno pakaphulisidwa ma-tear gas aja for example pa community paja pamene paja pali sukulu pafupi ma-tear gas aphulisidwa m'malo mwake mmakada polisi kunena kuti sadagwira ntchito yawo bwino koma pamene iniyonso amene mukupanga organize ma demonstrations timing mulibe nthawi yoganiza kuti kodi ma demonstrations awa tizipanga nthawi yanji mulibe. Azipani mukungopanga kondemu apolisi kapena kwa anthu azitetezo koma iniyonso timing mulibe. Tiyeni tiganizire kuti Malawi nkana titapanga njira yotani koma Malawiyu patsogolo pake tonse ndife Amalawi. Zitha kutheka kunena kuti mwina nthawi inake titha kukhala ndi mkwiyo wina wake poganiza kuti mwina pamene tinalili poyamba si pamene panotili amati tonse sitingakhale position imodzi nthawi imodzi koma choyambirira tiyeni tilikondeni dziko lathu poganizira kuti zipatso tikudzala yapapa kodi ana athuwa akuphunzirapo khalidwe lotani. Tipanga chitsanzo anzathu a DPP kumene muliko before maudindo onse amene muli nawo ndinu makolo ganizirani za Malawi wabwino. Sponsorship imene mukupanga apa muyerekeze tingoyerekeza kuti muganizire ana anu kumene kuja atibulidwako m'malo mwake mukuda anthu amene anakumanizana nawo kumene kuja koma first mukhale mudziwe kai kuti kodi loot yazo sezi inachokera pati. Inuyo udindo mnalibe mwapanga sponsor ma demonstrations nkupanga kuti ana eni ake avulazike. Ndiyeno tiyeni ngati Malawi tikhale ndi udindo tizizindikira chochita. Zikomo kwambiri. Tiunikireko mbali ya machitidwe amene wani malamulo kuti akufotokozapo kuti chani madimanzi ena amene akupangidwa ndi ya opposition party kapena anthu amene agwirisidwa ntchito. They are very unrealistic because for example Lotita Josa make chair who has got a mandate of appointing another make chair. It goes back to the president, the sitting president. So Olotinchose Annabel commissioner wina achoka ku DPP kapena achoka ku UDF sizingateke marejimu onse amene ayenda dziko lino kuchokera UDF DPP People's Party amasankha anthu awo
kuti asogolere. Chachiwiri akufuna audit ya mathematics. Bungwe la Electoral Commission limapangidwa ndi the supreme law imene ili constitution. And chapter number 3 cha act ya Electoral Commission chikupereka mphamvu kwa commission kuti ikhale ndi njira zotetezera bungwe limeneli popanga chisankho chilichonse. Ngati angakwanise kuwalola iwo kupanga audit ndiye kuti chitetezo cha MEC chili pati. Chachiwiri zimene zikuchitikazi, these are red signs of coup, kulanda kwa boma. And awawa amene agwirisidwa ntchito achina Namiwa, achina Edward Kambanje azayankha milandu ya conspiracy kutsogoloko zinthu zitatuluka molakwika. Nimafuna ndi apemphe ma activist kuti asatichitise manyazi chifukwa cha dyera. Ifeyo si anthu adyera, tilibe mbali, timayimira munthu aliyense. Zikomo kwambiri. Mwanga mmene anzange na onse anenera, Malawi ndi dziko limene anthu tili ndi ufulu, koma udindo timasankha kuusiya. Okay. Annabel Ntalimanja, MEC Chief Justice, panopa ndi amene alipo ende sakupita kwina kulikonse ngati mzimayi, inenso ngati mzimayi. Tikuchita promote gender m'Malawi munomo. Pamene tikuchita promote gender, tikubweranso ndikumafuna kuti azimayi aja akakhala m'mipando tiziachotsa powaderera posawamvera. Kodi kuchosa mademo amene anachitikawa kwa MEC Chief Justice Annabel Ntalimanja akufuna kumuchosa chifukwa chokuti ndi commissioner wa MEC kapena afuna kumuchosa pomuderera chifukwa kuti ndi mzimayi. Amalawi anzanga kunjako azimayi tonse tikuyenera kuyima tonse limodzi kuti tikakhala maudindo azibambo asamatipange support tikakhala kunja, koma akatika maudindo ndikumabweranso kufuna kutipanga pull down. Izizi zikumatikwana ngati makolo akamaphunzitsa mwana uja amakhala kuti nayenso ali ndi emu imene iye uja amafuna kuti adzakhale. Annabel Ntalimanja kukhala mwana wa John Tembo sichifukwa anapita ku school, ali ndi zonse zoyenerera, ndipo anasankhidwa even na opposition anamuvomereza kuti akhoza kukhala commissioner wa MEC, akhoza kukhala chief wa MEC. Lero akubwera akuti apange resign achoke pa mpando chifukwa chokuti akuti agwirisa ntchito mathematics. Yet the same system of mathematics anatenga onse azipani ndikuchoka nawo mdziko muno kupita kumene anapitako ndikukaona ndikukaphunzira zonse ndipo anavomereza. Why today akubwera ndikuchita sponsor anthu kunena kuti amuchotse achoke apange resign? Akachoka atipasandani chifukwa sakutiuza ngati Amalawi kunena kuti kodi Annabel Ntalimanja akachoka who's next? And panopa it's already maybe less than 90 days to elections. Ndero akachotsedwa uyuyu kodi zisankho zipitirira sizisindidwa. Malawi ndi dziko losauka. Anthu ngati ma activist asamasewere ndi ufulu wa Malawi chifukwa chonena kuti ndi dziko losauka. Timadalira kupempha, timadalira zithandizo. Kodi anthu ozithandiza azatithandiza mpaka dalili kuti azira akatithandiza anthu apite ku mademo akalange vandalize zinthu zija in the name of kuti munthu achoke. For what reasons? Let's promote gender inside, outside. As women, tieni tikhale patsogolo Amalawi anzanga kunjako. Kusalolera kunena kuti nzimayi atukwanidwe for no reason. Nzimayi asapangidwa andaleti just because she's a woman. No. Anthu amene akupita kunjako kumanga nena kuti MEC Chief Justice Annabel Ntalimanja apange resign. Alibe zifukwa zokwanira zimene Amalawi akutipasa. Funso ndiro kuti kodi Annabel akachoka mutipasa ndani? Amene akhale pamene popo muda achoke Andrew Mpesi achoka for what reasons? They are there. Ababa chimeti ngazane nchonena kuti tieni tikavote masiku asala ochepa. Chimene tikufuna ababa ndikupita kukavota. Less than 90 days we are going for elections. Nde tilimbikise anthu, tilimbikise Amalawi, our opposition, limbikisana anthu anu kuti akapite, akatuluke, akavote.
ngati mukufuna kulowa mboma auze anthu anu kuti akavote osati anchose munthu pampando ayi. Let's promote gender. Zomada azimayi akakhala maudindo kumanena kuti ayi nzimayi amene yachoke mwakuti no. Ngati azimayi we are saying no for this. Ineso ndimalize motere kuna kuti guys, there's no woman driver. Driver ndi driver. Musamati tenge azimayi ngati ongophika pamaliro kuzinkhoswe kuti. Nafeso tili ndi ufulu, timnapita ku skulu, tili ndi ufulu olamulira. Ndiye kulimbana ndi Annabel ntani manje kuti kapena ndi nzimayi kapena chani iyayi. Tiyeni tikondane ngati Amalawi. Endi mademo adzulo mwasokoneza zinthu zambiri. Ine ndimapanga business yanga sinapange china chichonse. Kumabwera umene kokupeze kuti ana akubwera athidwa tear gas pa community. Zinthu zoti ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Tisaononge dziko foti kapena mwina wake watuzo kuti atipatsa 1 million. 1 million tidya kangati. Tiyeni tikondane. Tiyeni tilemekezane. Zimenga amene anena Amalata kunena kuti palibe amene amatenga okwiya sati sitimpatsa mwala kuti iwo akwiya tenga mwala ugenda. Iyayi. Okwiya amagenda yekha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Umo ndimene tinakonzera kuti tiyankhulane ndi mtundu wa Malawi maka pongofuna kuchita clear kwa iwo amene akungomva kuti mwina kaya activist ena amenyedwa basi akumangobwera ya violence chani mwina sakudziwa chimene chinatsitsa zaye kuti njovu ichoke nyanga. Tibwereze pano kuti there is no woman driver. A driver is a driver. Zikomo kwambiri. Chabwino nde mwina malingana ndi nthawi imene tinapatsidwanso pano timafuna kuti tingopereka mwayi kwa atolankhani mwachangu kwambiri mankhidwenso koko ndikuti muchitako machawe amene ali ndi funso kenaka no tipereke mwayi kuti ayankhe.